Khoyerpur Dotto Chomini ni yagulo haino hai Boxanagar amchaio nokphangni totra sakao da kubuk beraui lakh kaichukui cash rangno khobwi nogo tongmani bori kaiba rangchak tei ATM rok segwi tlangkha dakaitrokni bodol. Patimung tangsal hor diporo Boxanagarni Kalasimura amchaio. Chasal horo Khoyerpurni Dotto Chomoni amchaio Hindi tokini kosolo kwpalo silai thonwi nokni joto rangchak richak tei lakh kaitham cash rang segwi tlangjakmani patimungni yagulo haino hai tangsal hor diporo Boxanagarni Kalasimura amchaio nokphangni totra sakao da kubuk beraui lakh kaichukui cash rangno khobwi nogo tongmani bori kaiba rangchak tei ATM rok segwi tlangkha dakaitrokni bodol. Patimungni yagulo Kalamchora thanani police no koktwma rohorkha itni baniya khlainai nokphang Zahirul Islam. Patimungni koktwma manwi kwraksal phungo amchaio thangwi sogwikha Sonamura bwkhaksani SDPO Banuj Biplab Das ni twidulmung bai Kalamchora thanani police. তারপর আমরা জিজ্ঞেস করছি ঘরে কি কি আছে, আমরা সব কিছু কইছি। না কওয়ার পরে পরে আমার ওয়াইফরে তারা প্রচণ্ড গালাগালি করছে, কি আছে না আছে। তারপরে তার স্বর্ণ গয়না, তার চেইন নিছে তিনটা, নেকলেস একটা, আংটি ছয়টা, কানের জিনিস তিন জোড়, মোট 7 ভরি স্বর্ণ। পাইছে ক্যাশ টাকা 9,22,000। এই টাকাটা আমি ইট, বালু, সুরকি এইসবের ব্যবসা করি, ইটের, বিশেষ করে ইটের ব্যবসা। আমার ব্যাংকে সিসি লোন আছে, এই লোন থেকে আমি টাকা উঠাই। এখন আবার আমি ইট কিনাম, এই জন্য টাকা আমি একসাথে করছিলাম। Patimungni koktwma manwi Zahirul Islamni nogo phaiwi sokpaikha amchaini MLA Shahid Chaudhary no khobwi yaksi bodolni kubun odongrok. Phiyaba patimungno chaitugwi naitukmung khlaimani yagulo police ni phirokmung hwnkhe hai nokni main gate tala swbaimani eba nokni doga swbaiwi dakat hapmani kaisa mari kwrwi hwnwi. Haiphano patimungno twiwi kaham khe chaitugwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang.